Hayırdır inşallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Osman. Ertuğrul Bey geldi. Osman da yanındadır. Allah'ım çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Hoş geldin beyim. Hoş geldin. Osman'ım iyiydi. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Haydi, haydi. Sen Ertuğrul Bey'ime dua et. Ay iyiydi. Ay iyiydi. Allah'ım şükürler olsun. Hoş gelmişsin beyim. Hoş gördük Artuk Bey. Ertuğrul Bey hoş geldin. Hoş gelmişsin beyim. Hoş geldin. Nasılsın yiğidim? Sana bir fenalık etmediler değil mi? Babamın pusatı onların tuzağını bozdu nene. Hoş geldin. Evlatlar hoş geldiniz. Pusatının şavkı her daim zalimlerin korkusu olsun inşallah oğul. Eyvallah.